Tung, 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 tung. Mau mana Tira? Mbak Tira iya enggak? Nonton main yuk tuh. Pas kakak mau. Mau, saya kata mau. Oh iya mau. Itu terus pikir ini emang kan banyak banget loh ini. Ikut, Ayu, Petra, Mbak Tira, Cepetel. Ayunya nonton juga nih Ayu. Nonton wayangnya Ri. Wayangnya nggak ngomong-ngomong ya? Belum ngomong, bentar. Wayangnya siapa aja tuh Rin? Hari Keset, Arjuna, ini Keset, Hari Keset ini bukan ini Yanoman, ini Tempat Dewa, ini Rakutewa. Lah kok deket-deket jaraknya Rin? Kan lagi corona Rin. Stop. Itu kalau ada itu kalau topan doang. Ini yang sereman topu. Werkudara, kamu kok deket-deket sama Buto? Butonya bawa virus. Kenapa? Butonya kena virus pilek. Batuk. Kurang tahu. Mau kalau kasur doang. Wih, Aku mau beritahu kok. Bukan yang jaga. Aku loh. Aku tapi. Mana? aku tahu. Gimana? Ngumpet tadi ke sana. Kamu tak cepet pak? Iya bocor nanti aku. Aku yang main wayang aja ah. Iya. Aku jadi malu. Aku jadi wayang ya? Ya. Aku jadi. Oh. Tapi itu tak ambil. Waduh,